Pathen chu ajou a hung hitan tin insung mite dinga taona inei diu ahi. Sunga um tante ti chu ka kinet na ahi. Sunday nia kihoupi lona chu kasei pen tah chu, Boi, Pathen in natahsan nam, nahinkho hi Pathen in la jeng tale, angsunga hi, ama angsunga hi um dinga nakitahsan nam kati lai tah jong chun, ipi dinga katahsan da dem. Ama katahsan jeh a ama kabel hin, aman eijumso lou ding. Maicham a neisung lhah pin te, maicham a kati cha tao le kaman pin. Jong chia kona kalha mong in. Apung min nong he, Guite he. Kana khel, akhel pi lou he tuni ni pai. Mi tampi, na khel se mai thei uvin, ka ngailut val jeh a chu. Ka document ho, ya ka, jouse, dungjui a he. Hin, kaji hina jal a chu, kapung achan jong, hesoh kei, jong, tunin kho ama kangailu jal a chu, kapung min jong, Guite, kasukpe e. U le nao sopite hon, Taihol asah u hin, Taijan jong touvin, tinga le, mipi ho ga umna ding ho jong asem uvin. Mi ho jong tin lungset in tamin, topi jong tamin. Tu chapun tua hi lhan mun an lai ding. A line chu he. Tuni ka u ate kivuina ding. Tahi Munglen Youth hon hin lai pan tauvin. Tahi an lai hong sagi le keh a kipan uva ahitai. Lhan jong lai jing uvin. Lhan jong. Lhan lai ho jong chal uvin. Thutah lai doh tauvin. Tua Bunglen Youth ho hin boipi jing lai uvin. Doctor pu jong leilai a pang jeng e. Doctor hi vang a hi kinep sa ta. Youth ho la. Lei hung lai ta. Sir Thangthang. Mai am yeng tho. Bol ji ho. A viral nong ni. Tua hi party worker hon ahung vet ahin. Ka loinu hung thei talou, ka loinu. Tobang a min chuang le le ho, tobang hi Pathen in amat diu ahi. Tobang a min chuang khalou. Seinom nei, tumai le pha dong ahi ding e. Hai hon tan ti. Tua hi, tua hi, Halun to. Kei. Nang to, lai thei ta nang to, kini to, Halun to. Kei sa ni lai, kei lai. Tanang chu. আমি আজি কি কয়, সৰুৰ পৰা যে আমি তাৰ কাৰণে জানে আৰু বহুত ভাল। সৰুৰ পৰা আমি স্কুল পঢ়াৰ পৰাও বহুত ভাল আৰু আমাৰ পাৰ্টিৰ কাৰণেও, বিজেপি পাৰ্টিৰ কাৰণেও বহুত ভাল কাম কৰে আৰু পাৰ্টিটো সদায় জিকিব লাগে বুলি বহুত ভাল কাম কৰে আৰু এস্পেচিয়েলি জলিয়ন বস্তিৰ কাৰণেও বহুত ভাল কাম কৰে। আমাৰ এমপি ছাৰ আৰু আমাৰ ছেক্ৰেটাৰী মেডাম লগতো সদায় আহি কিনি কৈ থাকে যে আমাৰ জলিয়ন বস্তিটো বহুত বেকৱাৰ্ড আছে, এনেকা ৰাস্তা দি বহুত প্ৰব্লেম, এনেকা বুলি সদায় কৈ থাকে আৰু বহুত ভাল কাম কৰি কিনি মেডামবিলাকো last time, sir আৰু মেডামো লাষ্ট টাইম একবাৰ ৰাস্তাটো বনাই দিছে। আমাৰ টিম্বয় ভণ্টি আৰু আমাৰ ভাই থাংলেন এন্তে যাই কিনি বহুত কাম আৰু Brother and sister, Hello, babe. Today, insung mite jong, thom hao, thom hao behseh pou hi. Tunia, tia hi, Insunga minu umlou hi tampi um. I Pakai u Jesu Christa insung minu hi pe in. Tunia hi koimacha hitabang dinmun toh lou ding khatcha umpoi. Hitoh soh hi diu. Ahin tunia hung toh insung mite le sopi ho koma kasei ding nom chu. Mong mong te, na khut in sot te. Son. Na khut in sot te. Sot doh lou na. Feet 8. Feet 8 ho bang te. Organization bol a le, seicham tu chu. Tamtah mun hi amaho hin ana pu ko hin, ho jong hi. Sumil lou hela tunung tu ban jong. Ama bol bang bang hi. Worker hon jong bol doh tei ding chu. I gut ding ahi. Ahi, kam itia le. Avelin ding kit katin. Manja hi Kuki Welfare Committee tin akimin boi. KWC Manja tin akimin boi. Tiang le kang hong hong he tin lo mai ti ahi ti ka. Hong le mama hi. Hong le kan pan te. Abana hi ka gen nom ngai. Hitabang vangset ni po phat hile, KWC Pathen ni ta phung phung hi lenkhom. Lusun te lusunpi, pate kapi. Keiho lah a numei chang khat a kanei u ahin, ama hi. Numei ahi vanga hi, keiho jouse sanga hi, ama hi fel pen ahin. Hijeh hin tunin, eiga dalha uva ahile. Keiho jong kagel uva ahile, homhao kasa mama jeng uvin. Tunin nasatah a pan la a, ahilou le thil thupi tah jong bolpeh dinga hi, kilom tah ahin, ahijongle akibol jou pon, hijeh chun loi bol chengin che kalhah nauva. Vahtu cheh uvin lang pon chu, vahhupi nom ahi. Kei dinga chu kanaote ahi. Aphatna tamtah sei uvin, chongcha ha sei kaphung katin, ana tunia hi, Kimboi hi, ken hat te kati ji hi, ama hi. A insung hung kitoh kah na kona insung hahsa kona kan hi in, hahsatna hi ana toh pen, pastor hoi kan sa in, cha chun private teacher hoi kan tong in, hicha chun party worker a hung na hi. Toh thei chan a toh in, toh chan thei chan an sem a, tua hinkho hi ama hi. Neokhat, mi banga hinkho hin man ding phat ton lai ta, hahsatna jousen tua nopsahna kiti hi, tu man lou tabang khat in um in, hijeh hin lungset um lheh jeng in, tin ama hin thil dang dang phatna ho jong chu heuvin, numei dinga ga mu thei ding khom ama hin, tahsa in che he khohsah in, ngai ti, alo chunga in koi bi in tin hiche Karbi Anglong Kuki Student Organization in, ka vailhah nau ahi mai jengin. Chun, aphat jousea che local a hi KSO Manja unit ho hin pan ana la jing uvin, nilhah ho, jan ho le, thei dan dan mon ana topi uvin, thei a toh le tham lang hijongle pan ala uvin, hiche KSO Manja unit ho a kona ahi ti tung tua phongdoh in, ka kipah in conductor phat in pe in, chuteng le, phat tamtah, thu tamtah kasei ding jong chu, nikho jong chu ahi behseh pon, chuteng le, mabana, imalanga hi, minister program dang ho hung kil lai ding hi chun, phat, keiho KSO Karbi Anglong phat, chuteng chu tan ti ka kipah e. Kan thong thim ta hung pai lang, na hung kate. Aman, lhagao lang damna ti asei ding dek sin, kan le hi ti. Vai. He, ti ama hi. Lhagao lang hi. Damai ta. He. Chun kei ka boi ti che le. Nao keiho ahi. Neo lai, nana hin, sina hin, kahin sem hin. Anung hi, tua hi, imacha het lou. Ipi ta. Jing le khai le hi. Kaboi. Siku kaya nana le hu. Sina, len kahin sem lai lai. Kei ahung pen pen le, anu en. Ka bot jong le ka thang to ma ka. Ni ka mi biang pot sa. Num, tum tu nei ma ka pot sa. Ye tu. Nupi te bon, bon te te vai he ki va sa di je. Nana to, Sina to thangin, pa, Pathen henga, taokhom nei ni le, kati, ko wan le lungmong na ti, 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 Bolpi pen u, insunga lungmonna mu ni. Lungmonna kala. Cement plaster bol na chuan coffin umna ding. Sopite hon ngailut jal a coffin umna ding hi plaster ga bolpeh u. Tichun, thi ni man nikho hile, insung abih a phat kipeh kana dei ji pon. Ipi jeh inem tia hile, ahung kikhom jouse, u le nao jouse ngailu tah a ahung kikhom cheh a, iti a tum beh a insung phat kipeh dem ti chu kana dei ji lou in keima ngaidan a. Ahinla phatecha igel kit na hile, adeh deh a tuni a eidalhau mi tamtah dinga, mipate dinga ka mounu, tile konkhat dinga ka nu, konkhat dinga ka unu. Athilbol thei aphatna le amantam dan, athil natoh phat dan ho nampi lamkai hon sita kit avel in repeat pung kating. Hitobang manlu tah minu, mou, chanu kanei u hi tuni a hi eidalha, hiche insung a dalha ahi. Ibola kavailhah da diu ham? Ibola adalha insung mite lhulutna dinga houlimna ho le, hilou a le puntum ho kasei da diu ham? Hichu phat igel a hile, insung jong chun phat lah lou ji umlou. Hichu tuni hilou le dang teng a hile phat kimu kit talou ding ahi chu. Manlu tah minu, it um tah ka mounu, eidalhah nau tuni a insung in jong vailhahna kanei nom jiu a tuni a phat kahin kilah. Hichun phatecha igel a hile, kei kahoulim thei pon, asei ding jong kahepon. President pu jong ahung pon, secretary pu jong, advisor ho jong ahung thei pouve. Naote chun nang phat kaman ti a chu, mi kam lop sei lop kihi a kihung ding ahi, kei sang chun lamkai ho chu hung hen lang, sei ding dol chun sei leu, asei diu tamtah umin. Lhamonna thu jong sei thei pong kating, imacha seidoh thei pong hijongle tun a kadin lo nau chu tamtah sei pong kating. Hiche ka naonu, ka sopinu, ka mounu vin insunga kinepna neitah, ahinkho a, ahinkho lhungkei a dinga insunga pan alahna toh phat ho jouse mipin imu uvin, ihesoh kei jiuvin. Hiche ni chunga hi tuni a insung adalha u hi, insung min akilunghempi in, hiche tuni hin mun jouse a insung mite ho, phusai nu le pa, cha le nao te ho jouse kahung kim thei pouvin. Hijongle tuni a hi ama kangailut nau, kavailhah nau puntum le, tengle adalhah insung mite ho thiluna dingin pon khat kahin choi uvin hiche Thangboi le Thangbem, tengle Palet lamkai lui ho chu hung hen lang, insung min in asilpeh ung kating. Chan chu phat chomcha kaman nau chan chu tante. Kimboi, kong kichen hi 2010 hin, kum 10 le kum 9 bou hi. Chulai hin, hijongle, chulai hin kavang phatna lentah seidoh nom chu ahile, Pathen in itobang a phatna tah, atlou pen, chonse pen hijongle, akin natong nia hin koi ho kangaito le loupi kasai. Hitia pen toh ding jong hin, mihem hina chun kigel tha, hahsa kana sa mong mong in. 2018 kum a kona hi Pathen in, maicha, natong ding a eina dei hin. Kei mihem hina chun kigel hahsa kana sa mong mong in, ahinla, Pathen in eikithopi ding a eipe, kanei jin, in neipe in. Pathen in nape nangansena le chu, nang lunglel le nang thaja a chu nakinga thei hipon, Pathen nakingam tan lang. Hahsa tah natoh ding, keiman insung kavet hen ti ve. Hitia kona hi, ken jong, Pathen in eipehna nikho le phat lou a kahin man hin. Pute in mun a kum phabep pi kana um lhon in. Pute ho, tua, ya, to kei diu hin. Chinga chemte in mun, pute in mun a hi. Ama dinga, pate in mun hin, tia hi kum phabep pi kana um lhon in. Hiche lai jong Pathen in ana toh ngai na koi pa hi jing ken jong katoh thei sun chun in dan neocha khat na hi Pathen in eingansena gam hi. Loinu nei tilkhou jal a chu kana toh peh jing in. Hiche lai tan jong ngaicha pun ding ngai khoh tan. Pathen in a, ilong a kana thum ana hi Pathen in hiche mun hi eina vailhun ahi. Eina vailhun lhon ban in jong. Ken jong kajo chun a ken toh jing in. Vahset umtah in, tukum a hin, pat louvin hung dammo in. Igel khel lam pen lou in, mihem in a dam ding deina chun. Lou in len len ho kana jon lhon in. Ama dam teng le mihem hina kidei ahi. Ahinla Pathen phatsah lou ahi jeh chun, lou in kana jot lhon jeng in jong, lolhinna hi kana chang lhon jou pon. Lou in a kum lhon lai tah jong chun, taona kana mang jin, taona kana manpi jin, katheipi pen pen, ama koma. Boi, tuni hin gel in, tahsa dam ding eiho a dinga thupi hipon. Pathen in eipeh u hinna hi, adam ding bou hi thupi ahi. Tin kana tilkhou jin. Ahile. Aman jong gel tah in gel in gel in. Pathen in lungsunga na ahin toh ahin tin. Ahipoi. Lou in a hi, ijat nei jeng jongle chun, sum le pai tampi pi seng jongle chun, kadam deh lou ding. Maicham anei pui nang Pathen angsunga sung lha leng. Katahsa hi dam hih jongle, Pathen eipeh na lhagao beh hi kadam deh ti hi, ama chun asei toh ken hin, ken jong kagel le. Loupi kasei in, hichea chun lou in mun kahin dalha lhon a maicham kahin bel lhon hi. Mi tampin gel maicham bel lai le, dam jing dinga hung chu mihem gam a gel in ahi vangin. Keini, kahung kivailhah lhon na chule, maicham kahin jot lhon na chule. Tahsa dam ding pa hi, mihem in a kidei mo ahipon, kidei a kidei hi. Hijongle, tahsa sanga Pathen in eipeh hinna lhagao hi, adam ding joh chu kadei lhon le maicham kahin jot lhon hi. Ahung hin, kati chan, kajo chan chan katilkhou jin. Anat hin lel che che phat hin, ken jong, kajo chan hin, boi. Maicham hin bel ta, Pathen in tahsan tah hin bel hin, tuni nikho hin. Pathen in hinkho hi la jing tale. Nangma hi, Pathen natahsan na hin namu jou nadem ti chan gei a hung hi, kana doh ahi. Ama hi donbut chu. Mi dia, kamun da dia, katahsan a Pathen kahin bel hin. Pathen in, angsunga eipuilut thotho hi, kakinep lel lou ahi tin, kei jong hi kalung neo jin, ama hi, alunglet dan dan mi ahi vangin, kangaito loupi kasei, tuni nikho hi. Nang tahsa thu a, sei ding tampi kanei ahi vang chu theilou ding ahin. Pathen in eipui dan ho kangaito le. Tahsa damna ding hilou, lhagao damna ding gei a maicham kabel thei u ahi, mi vangpha chungnung kahi u ahi ti kasei doh ahi. Tuni nikho jong, aman eidalha ta jongle, Pathen in eiphatthei boh. Cha le nao ni jong kanei. Pathen in eipui mai pen tin, hinkho eipeh laise ahi, ken jong cha le nao teni hi. Pathen thudol a hi, pui thei dan dan a hi, pui ding a hi, Pathen anga hi, kilha toh a hi, kong jeng tahsa gam hina in, mihing hina in kagel le, lungnatna le lhasetna lentah hi kanei jin. Hichu, mihem khat chu, ilangkhat umlou tenga, langkhat keu a hi, kihat jou lou ahi ti chun. Tun le nai tampi kanei jin. Ahijongle Pathen in ve, Job hi kipu bon ko. Ve, mu lou ham Job bon. Ichan gei genthei kapeh nunga jong eilha lou hela, kapan thei ahile. Tin, Pathen jong donbut eina pen kangaito le. Tua kagel, Pathen donbut eipeh a kon. Kajin, ichan gei ding mun a tou vangin, Pathen jal in lhasetna val jong kanei pon, ama chungin jong, tinga kei jong, Pathen chungin lhasetna jong kanei poi. Ama nadei lai tah hi, ahinna lhagao hi kilah ahi jeh in, ama jong lou, Pathen in angsunga puilut mai in tin, kipah lheh jengin tunin kai. Kangaito ahile. Ka naote ni jong hi, mihem gam a kalung akham nai, khoukhah ding dan, ahivang Pathen khut a kangap ahi jeh in, Pathen in eikhoukhah peh mai in tin. Amani jong, tahsa gam in nubei um jongle, Pathen in lhagao hinkho a chaga akoi lou ding jong, kakinepna lai. Tun jong, hat mo lheh jongle, Pathen in eipeh maicham ahi, katoh deisun, kajo tanai, katoh nalai bou hi. Taona neisumil lou diu, chu kati nom ahi mipi ho. Tuna kum lai tah chu neo tah thei le. Mi genthei kiti jeng le, sum le pai jong, jeng jeng jong a nei jong kihi, lou in kijot lai jong kalung akham lheh jeng in. Kalung agim lheh jeng in, silai hon jong, Pathen henga kathum. Pakai, nei panpi lou ahile, keima in, imacha, sum le pai jong kisonpi ding kanei pon, nei le gou jong kisonpi ding jong, imacha kanei um. Neipi, kaneipi jong hi, kajen jou lou ding ahin. Nangma napan lou tin, taona giltah in Pathen henga kamang jin. Pathen in eilungset in, kaumnau lou hin o jong chu gagel mihem gam a, hahsa tah hin, nikhat na hi, cabin ba kaumnau lele jong chu 7500 ahin. Chuteng a, naote ho, neiga umpi ho dinga, homestay khat ga la kit uva ahile, 1500, go ama niseh a 9000 kapeh u ahin. Hiche ho jong chu, keima insunga kona pe ding le, pohdoh ding hile, kapeh jou lou ding. Pathen haosatna noiya kaum ahi chun, hilai tah kasei doh nom e. Pathen in, aphat phat a eihin topi ding le, aphat phat a eihin panpi ding, nu le pa te tampi, loi le gol tampi, ti ngai le. Pi le pu te ho, tampi eikoipi, amahon, phat phat in, sum le pai ngai non jong, keiman, nei kithopi, neipe, tia kathum hilou. Pathen in amaho, kei a dinga, eihin tahdoh peh ta e chun, aphat phat in sum le pai ho, kithopina hung jing in, hiche ho jal a chu, hichan gei hi ken jong kajinu hi lung nachim a, tahsa gam a dinga kakijen jou ahi jeh hin. Hiche ho jong Pathen phattheibohna kachan jal ahi a chu seidoh lou ding chu. Kagel thei lou a, neocha kaga seidoh ahi. Ka imut asoh e. Tamchan nei imut sah katin. Kaga imut sah ahile. Hung khah khah in Pathen in thil eimusah tai. Ni thum hi maicham bol a hi kalung hin. Ni thum alhin ni teng ahile, kaitho a kum ding ti eivetsah in. Ni thum alhin phat in van langa kon eipuidoh hung uvin, eikipui tauve tin. Jat chun kathanom lheh jeng in. Pathen in kajinu adei thei hi vangpha kahe tin kagel in. Pathen kathangvah e. Amen. Tunin kon, keima thil dang tahsa thu seipong kate. Genthei kahin kei jong, ama jong mi genthei hin, tima bang in anu jong na um talou, anaote toh, apa toh na um uva, tia kikhosah uva. 2010 kum a hi, kichen hon lai tah un genthei kahi hon in, Pathen in eipuipeh lhon in, ama jong hi, keima bang in. Lhagao lama hi, lhagao thudol a hi, kipe behseh mi jong nahi hih in, tahsa thudol a vang chu, ipi jong le bolmo neilou hin. Vahchoi lheh jeng in, hiche na jong, eina seipi pen chu, kei vang lhagao lama imacha kahipon, hijong nang Pathen napuina gam a vang hi, Katoh thei sun chu, insung mopohna, insung neh le chah hen lang, cha le naote school kai nei jong le, kona hi kin mopoh din. Pathen in nagansei ngam vang phatechan natoh din, nangman natohna jal a Pathen in phatthei boh hon ding, in le lou ho jong hoitah tah inei kha hon lou jong Pathen in eitundoh pi hon ding, eina ti. Tah ba ban Pathen in in le lou ho jong eina tundoh pi hon ding. Cha le nao jong Pathen in malsomna eina pe hon. Kipa thei jeng in tuni kon uva tahsa gam a dingin kagel a hile, kajinu hi hom tho kasa nai, ahivangin lhagao gam dinga kagel a hile, Pathen in adei laitah, adei laitah, angsunga um nia, ama hinkho kilah hi kangaito loupi jo kasen, hinkho aneipa, apipa, ama joh hi kathangvah in, kakipah in. Aban tina, thi ding ni kona eivailhah chu. Pathen angsunga hi dam ding lele a sunglhah kilou jeh. Tahsa lele dam dinga sunglhah kihipon. Akhonung teng le mi tampin nahin oimo nikho um jongle, nang le kei in Pathen angsung isunglhah nia te. Tahsa dam ding lele a sunglhah hipon. Tahsa sanga manlu jo lhagao damna dinga isunglhah hon pa nageldoh a. Min ipi sei jong le ponat lou he ti. Ngaito lou. Amen. Iban jong in jong, mihem hina hi, insunga hi, mona bang Pathen thutep chu, kachunga lhun ta jong le, kathi teng le, kakom in eitohpi ding, maicham le in kikah vang. Pute, khal lou jong le. Pute koma na te a, lai a hi. Eilungset e ti. Tuni khun jong, pute hon eilungset uvin. Eingailu uvin. Jinu nadei lai mun tah jong, nadei nalai mun tah jong, tuni kha kabol doh peh thei hi, Pathen a najal in, Pathen kathangvah in, pute ho chung jong kakipah in, eingailu jouse chung jong kakipah in, maban a hi, taona, ni sumil lou hilou, kei jong mihem kahin, kalhahsamna le kalhinlelna hi dimset ding ahi. Hijongle tuni nikho Pathen in thahatna eipeh a, kei in neipi um ta hih jongle Pathen lhagao in eiumpi jing e tia geldoh jing a, Pathen sunga hi cha le nao eimalsomna te ho toh, aloupina hi lhasam lou a hi katoh thei nge ding a, taona nei lou ding. Ti chu, ka ti nom nen kakipah in tuni sunga um tante ti chu kakinepna ahi. Sunday nia, kihoupi lona chu, kasei pen tah chu, boi, Pathen in natahsan nam, nahin hinkho hi, Pathen in la jeng tale, angsunga hi, ama angsunga hi um dinga nakitahsan nam kati laitah jong chun, ipi dinga katahsan da dem, ama katahsan jeh a ama kabel hin, aman eijumso jou ding. Maicham a neisunglhah pen te, maicham a kati cha taona kaman pen, jong chia kona kalhamong in, Pathen in ateppi bangin, nikho hung che in, ni thum alhin nikho in, aman jong. Insung le, kei hin, chate ni ta le, Pathen in ateppi na gam hi, ajoh thei ta in, cho jouse agon toh pe Pathen hi jing, thangvahna kapen, tuni nikho a ding. Houlim thim lou tah jong, Pathen in eipuina gam a, ichan gei Pathen malsomna kachan a, Pathen loupina kachan nau jal a hi, chan chu kaga houlim in, ti ngai le, kaloinu Kimboi hi, kangailu behseh a chu. Aphung min jong hi, Guite hi. Kana khel, kakhelpi lou hi tuni nikho hi. Mi tampin, nagel set mai thei uvin, kangailut val jeh a chu. Ka document ho, ya ka, jouse, dungjui a hi. Ken kaji hina jal a chu, kapung achan jong hesoh kei, hijongle tuni nikho ama kangailu jal a chu, kapung min jong hi, Guitel, kasutbe e, kakipah e. Pathen in eipuina gam a neocha, hijongle seithei lou pum pum a kaseidoh nate ho, Pathen in phatthei eiboh peh. Kei ang, keima le ama, lungdam sa tung hijongle, kipa thu le keima le ngailutna jal a, kamkeh thei dinga Pathen in khodam eipeh jal in, chan geiya eihin pui a Pakai Pathen thangvah kapeh in, kei hi, keiho insunga dinga lenpen kahi, tahsa pum langa neopen kahi, kapu hi, alungchang phatna pha vang tahsa len lou hin. Ati khat chu jang petna che em. Kei hin, kapu kalona hi tahsa neo le, thil khat, thu khat kiti chu ahi bang banga. Thi le thi, dam le dam chepi jeng kahin, hitabanga, ga kihei kon le le a, jou le nal ga sei ahilou ga, ong thol ho kana bol thei pon. Mi tamtah in jong kihina jong kiseidoh jou ji lou jin. Eimusit jong tampi um in, tunin jong, i upa hin in. Kahoulimna dinga jong hin kaseidoh ding tamtah kahin seidoh kit lou ding. Hijongle hinlangna jouse, phansa a, nei ngaidam diu, nei hetthem diu jong kahin seidoh kit in. Tunia ken kasei nom pen tah chu hile, vannoiya hin mihem hi thi cheh cheh hen lang, boi cheh cheh hen lang, dammo cheh cheh jongle, tu chunga kanao Kimboi hinkho kavetna, keiho insung hinkho kavetna hile, adammo til a konin nei le nga, sum le pai a hin panpi loi, ahilou a le kum tah tah hunga taona hung manpeh a, houbung tina hin, mimal a hin, tenga hile amun amun a kona, ahet chan a, apanna thei pen pen a, taona hen lang, tia kai a hijongle, pan hin la a, eihin vel kho tampi ho kangaito ahile, tuni hin, amichang cheh khat ni thum di tin kasim jou poi, hijongle, nangho jouse chunga phat masan kipa thu jong kaseiyin. Bol jong bol chai diu tan. Coffin ga umna ding chan hi plaster ga bol. Sunga mistri ni. Ate hi, atoh, gamsung le, ahilouleh government lam hen lang, ipi lam hijongle, atoh phat ho le, akalsonna ho, apha ho, hou lamkai ho le, public leader hon, ho le, aloi agol ho, atoh khompi hon tamtah ahin seitan, insunga, aloipa in jong, aloinu adinpi jou dan, aloinu nasem jou dan ho thu ahin seitan. Ti jong lom tapon te boi. Napa tamtah natongin, mihem ihiuvin, tahsa a dam ihi jeh uvin, tahsa a muthei a hinkho le phat hoitah namangin, napenna insung, nanu napa jong najumso pon, nachenna insung, naji nachate, nalhunna jong najumso pon. Molsona hoitah naneiyin, nasopi cheng keihon jong kahin kithang-atpi uvin. Nangma idea le nangma chihna a, u le nao ki-it khom a, kipun khom a, tahsa le lhagao a kalson a, genthei le chaga, ahilou ahile hahsat ni kipa ni a, kipun khom ding tia, program hin gel a hichan a, eiho a dinga thil hin bol doh. Tunin nangma chunga nadalhah cheng, nanite, nanute, nasopi, na u, nanaoten kahin tong uve. Lungdam sel in chen lang. Phat khat le keiho jong kahung diu ahin, pa anga Thangsuh pon hoi silin hon nadon un o boi. Mangpha. Kahon khah nau ahi. Tunin adalhah te cheng ut a dingin nahe, ahe jing nadiuvin keihon. Chanu kiloikhom hon achunga imacha bol thei kanei pouvin tuin. Chanute in ama, insung mite nana he jing nadiuvin thilpeh neocha kahin pe nom uvin hichu. Ka u in hin choi intin, keinin pehlhahna hin nei hon tange. Seikhel seival um ahile kingaidam ute, ka phat chu hichan chu tante, kakipah e. Keiho hi atunga kon hung keiuvin, jani lha kon cha jong le kihetto na ho hung dingin, ati kihuvin apet Phamo akisa den. Atunga kona Golden tin kakiloi khomin KMCC tamtah sei lang kasei sao lang kan sei mo dingin hijongle keiho kiloi khom le KMCC a noiya kiloi khom a tung ko te mo kahiuvin. Keima hi kamin hi Laldo kahi. Thempupan, Aipoi le Sopinu, kiti hitai ti pan ha, hung ti don uva, lungdam sa jongle, a u dinga chu hung kahiuvin. Hiti jongle tunia, hiti dan dan a, kimanchahna uva hi, iam tile, seival jong, ahiloule, seikhel jong tamtah um thei jeng ahi. Hia chu chu jouse, ikingaidam diu ahin, KMCC Bunglen, Kouhlen te in, Tunia, na sopinu, itunu, in neipiu ahin, ama hi, Kouhlen in, katom uve ti chu, pon khat kaga silpeh uve ti chu kaga seidoh ahin, tenga ahile ama jong, lungmong in, lhamong in, lhagao, lungmonna, lhamonna nei tan tin, tenga adalhah, a inneipu, achaten jong, Pathen phattheibohna hin dong intin, tenga ahile, tunia hi, hitobang, conduct ahin, kipa thu ahin, thilpeh thudol ahi. Mun tamtah a, akipangin, akiseiyin ahinla, gamthem lou pi ji ahin. Sang asang lah in kipang jong ihi deh lou ding, eitobang hi. Hia chu ijemtia, ilah khelna sung, toh khelna sung jong um thei ahi jeh chun. Khom uva, thi hi ihinau dola toh ding ho aban bana ahin toh uva. Gol le dai ho jong boilouva tuphat eilhun uva hatchungnung Pakai Pathen thangvahna kahin pen ahi. Chule tunin chilaiya hung kikhom, chilaiya hin CSO keima hin cha hi nabonchauva ipoimo nau address kahin bol theilou ding jeh in, chilaiya hung kijih ho sese nabonchauvin le mipi hung kikhom chengse, Pakai Jesu Christa minin kajana kangailutna chibai kahin bol uvin ahi. Ijemtia chilaiya ana kijih hai kiloikhomna, address kahin bol hai um jongle ina kihet themto ding uvin Pakai Jesu Christa minin kahin temin ahi. Khop jong khop tau hitin, Phat jong gasot deh lou ding hijongle, Pathen loupina dingin khatvei ga ding temu te, kei jong kakhop in, ibonchauva nisa sa in, ithao chol ding ahin, khatvei ga kisulih mu te, chomkhat ga ding u hite. Kipa me, Pakai Jesu Christa minin tou tau hite. Mou hi thil dang ding hilouvin, damlai nikho a khat le khat ikingailut diu hi, Pathen chate dinga itoh diu kin len pen tah ahin, chule Pathen thu a ibol diu bat len tah chu ahi. Pathen thu chu ivet le khat le khat nakingailut to diu tilou koimacha, imacha bat nei hih un atin, tunia bat kisate ho, bat akisah doh ho alha amona alung adam bangin ngailutna mangcha a, tunia chulai kina hung jaote ho jouse Pakai Christa a sangtah in, Pakai a kona lhamonna nadip lehseh u hen lang, jou teng le taokhom jong nei diu ahin. Lhangpi in tuhin ivuinau, lhahdoh nau kin ahi jeh in program diu kasei le la khat sao tin ibonchauvin adalhah insung mite dingin taona inei diu ahin, chujou teng ahile along hi chungchanga lahdoh ding, koidoh ding umle insung mite hon koidoh utin, along hi pu utin, chulai a hin lai kachai jongle kache diu ahin, chulai a hin ibonchan kache kit utin sa lheh jongle, Pakai Christa jalin ajona chan geiya jip, among jip hoi keicha jip ma pan la che dingin ikitem uvin. Chule chulai a hin Bible chang mun khat simdoh kit utin, thu tampi seilouvin leiset mihing ihinauva, athi le ahing umkhom thei talou ding ahi jeh in, ikingainau, ikilhahnau, lei chibai bol soh kei utin, chujou teng ahile vuina chu inei diu ahi. Chan chu khatvei a dinga ajona program ilhunnau hung hi intin, Pathen thu mun khat simin kating. Genesis bung 15na a chang 17. Bung 15na a chang 5na lai chu kahin simdoh ding ahi. Chuin polama ahin puidoh in, vanlam ve temin chule ajat nasim jou na am, ahsite khu simin ati. Hichun ajah a nason nachilhah jong hitobang khu hung hiding ahiuve atipeh e. Pathen in athu isimdoh ho ibonchauva dingin Pakai hatchungnung Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Chulai kasimdoh lona pentah hi Abraham tahsanna mipa dinga Ur khopi a kona Pathen in ama Pathen hingjing, Pathen tah khat seh hou dinga ana koudohna thucheng ahin. Abraham hi Pathen in phatthei kaboh ding nahi, nagam leiset, naphung nachang dalhan lang, keiman kavetsah ding gam khu hin jon tan, tia Pathen in Abraham ana koudoh ahin. Athusim hesoh kei uvin, ahivang ahin ama kinepna bang ahin Abraham chunga hin Pakai a kona phattheina chu alhungpoi ti hi akilangin ahi. Cha neilouvin, hiti jengin chule ka insunga kagoulou jong hi Damaska khoa Eliezer chu. Ding ni jan ni le minu khel a hung pang dingin Pakai a kona lhamonna thumpeh dingin la number chunga Jerusalem thah khu van mithengte tolpi ahi. Adam nalai chengin jong hiche leiset khel lama tunia natna athamkhah theilouna, gentheina asuhphah louna, thina jeng jong thanei talou mun Christan tonsot gam eigonpeh uvin, hiche mun chu gelin tuni hin ibonchauvin chunga Jerusalem thah chu eiho jouse dinga, van mithengte a dinga ibonchauva tolpi ahi. Leiya igentheinau jouse haimilin chu mun a chun lhamonna koi dingin Pakai minin ikitem uvin, ibonchauvin Pathen vahchoi la sautin, chunga Jerusalem thah chu van mithengte tolpi ahi. Tuni hi ahing dinga thi ihibouvin, hallelujah. Ithi lou le ihin lou diu jeh in, thi lhamonna le chonse le thina galjona, Pakai a kona lhamonna chun insung mite le ibonchauvin na umpi soh kei uhen lang. Pen chu ajouva hung hitan tin insung mite dinga taona inei diu ahi. Tunin, hiche leiset sanga nommo gam kanei ta. Christa nangma jal in hallelujah, Opa. Hiche leiset hi Pakai. Hallelujah, Opa. Gollhang hon, insung mite hon, lahdoh ding, koidoh ding um ahile, koidoh ding, le chulai hin gollhang hon, alung hi hin tin, ama hung masa hin tin. Kachen insung hi Khongsai Lintang te hin hijongle ajipan, ama hi Guite ho hin hijongle ajipan ngailut jal a Guite a sutpeh nalai hi thi chan geiya. Hat val ta chu. Hai, tu chun koi lut ko. Chi chu la dot ri tu. All time, all time. Jang pen a. Damo he. Khaila. Leitop chol ding, Pathen thu lhep hing dinga gollhang ho nahiuvin, koi tabang jongle hiche puipu a tisa le la, lhachol a, ulsa lungte ho jouse jong Pakai Pathen in nabonchauvin phatthei naboh hen lang. Tuni hin ngaina ahen jou talou, itna uvin jong aho jou talou, loinu, naonu Kimboi hi kikhen ding ahitai. Lei chibai kivailhah nau nunung pen in, lei langkhat jeh in chibai soh kei ute. Hello, kan tha. Dam. Te tahsa phe le thisan in Pathen gam alo poi. Mun mang thei hin, mun mang thei lou chu alo poi, tia kasei hi. Chang 53. Hiche mun mang thei hin. Ijeh inem itile hiche mun mang thei hin, mun mang thei lou chu akivon a. Thi thei hin, thi thei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu mun mang thei hin, mun mang thei lou chu akivon a. Thi thei hin, thi thei lou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu aval lhum tai, tia kisun chu guilhung ding ahi. Vo thina najona hoiham, vo thina namiden hoiham. Pathen in athu isimdoh ho, ibonchauva lhamonna hidingin Pakai Pathen in athu phatthei eiboh peh hen lang. Hiche tahsa phe le thisan hi leiset vuiya kilah ahin, hiche leivuiya kisem tahsa phe pa hin Pathen gam alo poi ti chu Pathen thu a imu tauvin ahi. Hiche leiset a kisem tahsa phe a kisem pa, tahsa phe le thisan hi lhagao bouva khel tah a hung teng chule, hiche thina hin achunga thina anei, thina hin tha anei talou ding. Chuteng chule Christan thina ajona gal jona chun jona in thina chu chonset thina hen lang, tahsa thina hi jong ani a jo khop te ahi. Pathen in athu ibonchauva din mal eisom peh hen lang. Hiche thutep guilhun theina dinga chu tahsa phe hi leivui soh kit dinga Pathen thutep ahi. Hijeh chun tuni in hiche Pathen thutep bang banga tunia eina dalhah uva, isopinu Kimboi hi leivui hi leivui soh kit ding le thokit nia tahsa phe a thou talou ding, lhagao a thou kitna, lhagao bouva Pathen koma lhung kit ding le Pathen thutep guilhun theina dingin Pakai lhacha Reverend Lalse in tuni hin Pa, Chapa chule Lhagao Theng Pathen mina Pathen thutep guilhun theina ding le lhagao a thokitna dingin vuina lhahdohna kanei tan ahi. Hiche vuipu hi Pakai Pathen in phatthei boh hen lang, chule musit jeh a, chuteng le vetda jeh a, ahilou le itham-khat jeh a, hiche mun hi bol umlou dingin mipite jouse jong ikitem uvin ahi. Ja umtah le Pakai tahsa phe hi lhagao bouva hung thodoh kitna ding muna ikoi u ahi jeh in, amun hi insung mite adingin jong aum laiseh a dingin lhamonna le lung-olna hita dingin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Pathen koma keiman taona hin nei jing kating. Chuteng le gollhang hon leidipna ahin nei diu ahitai. Taona nei ute. Hallelujah, Hepa, nalungsetna le nangailutna kachang uvin. Tuni nikho, keiho program hilou, nangma program lhung thei a neikoi joh jeh uvin. Hallelujah, kakipah uvin, namin theng kathangvah uve. Leiset a hin thina um hih le, O Pa, tonsot hinna jong umlou te. Hinla leiset a thina hin, thina mi den hi ana in. Hichun tuni hin hiche thina lhamonna ding chu leiset a khel aumpon ahi. Hijongle tuni hin hiche thina lhamonna chu nangma galjona chu neikoipeh jeh uvin. Hallelujah, kakipah uvin, namin theng kathangvah uvin. O Pa, tuni hin hiche thina mun hi, thina hi nangma lhamonna neihin khelpeh joh uva. Tunia hiche tahsa phe a nangma neisem u hi. Van gou nangma toh umkhom theilou dinga nangman nana thutepsa chu ahi jeh in. Hiche hi Pakai, keiho jong umkhom khom thei kahi talou jeh uvin thokitna thokit ding hiche vui khu ahin kahin koidoh tauvin ahi. Ahi, nang hon. An bu deu atai le. Ngailu jong tamin. Nikho hin. Hoi to. Hoi to, bhai. Tiun ga koi pa bol jo ting la sim tu. Jingdol ho chengse nalungsetna jal a, boilou, nila phat jona pen neipi thum tah jeh, nakoma kipa thu seiyin namin theng kathangvah. Amen. Tahsa mi hina Pakai.